Itiboŋitos biai kere lu isesenete TV East otoma aiboisio ka negelegela. Erai kwana apak ne idumuna wok emuto lo esawa 1 latibong, lo eraas apaarasia 24 olapa lo 9 okaru lo 2022. Eoŋ Noah Omuyaŋis Asiomi, erai ekisibir niŋarenitos kotoma emuto wok. Etanaŋ World Vision aswam ko Kamuda. Itukurian epresident lo Russia agwetakini jiso lo ededeŋ adepar. Isipej moi ebuga lo Soroti, Toro Province kotoma amunyelet. Erioŋet loko World Vision ŋes etanaŋata aswamisinei kes kotoma otem loko Kamuda, odistrict loko Soroti, keda ainiŋosait ne ejai apugan ainyikokin aitiji aisiolo na idwe nepepe keda idwe lu pesur. Nu ŋes ekeuni lapolokit World Vision kotoma Teso, Ejakait Edward Kauha, kotoma asuban nu ajaikina Kamuda. Aidules niemta lu ŋes eyaunit Abraham Elapu. Apolokiniton loka World Vision ko Teso Edward Kauka ŋesi ebala ebe eswamata kes akiro nu ipu kanu aijulakin ejiare lo ituŋa luko Kamuda agear okaru 2007. Through our work and partnership with the community, a partnership with the district, the sub-county leaders, we have made some very, very critical and significant steps in reducing child sexual harassment or abuse. For example, when we came in, the percentage of children who were sexually harassed were above 65%, but we have seen a reduction to 19%. Apolon etem lo Kamuda Tom Vincent Olobo ŋesi ebala ebe edukit World Vision isomeroi karaida inyouni konye iyalamasi kesi noi. Owai lo asioman, iswamit kesi ne ipu aduk icolonin isomeron kere no Kamuda. Ailosi owai lo aŋaleu, eduki World Vision etogo lo ebakai OPD lo Kamuda Health Center 3. Egwelit World Vision itadau adekis ŋin. Egwelit World Vision ibore lo eboit ituŋa, icoloŋai, imesai, iboro ni ipu noi adekis ŋin. Mere ŋin da bon, esianakini World Vision ituŋa lu ane, eyau kwana ajen lo ituŋa, ekiyar ajen lo ituŋa lo ejai atutubet na. Ice kotoma otuŋa luko Kamuda kesi elipat apugan aswam agogoŋ aitolomun programs ice kanu ituŋa luko Kamuda, kape kwana anyoun a World Vision. Elipit do eoŋ apugan no Soroti District, keda apugan kere no Uganda, awanyun ebe iŋarakinete kesi, mere ainakin projects lu ajalak World Vision, lu egwoito ejokan etwaniarete. World Vision na ajar ne, aut focusing akiro na protecting idwe otoma iboro lu arokok, kapa defilement, kapa posinyo na idwe, eroko ejaas osomero, eroko ejaas 18. Ido ecommunity lo eroko World Vision ebuno, arai ecommunity lo mam apodo. Aipotie ikoku, mam ene epodokit. Apolon eicoloŋ lo ikanyet ko district loko Soroti, Simon Peter Edoreku, ŋesi ebala ebe, erai kwana aniŋosit kowai kec, aibwaikin ebajet kanu aiŋarakin aikopar kane abwoun a World Vision. Kwape district, erai kwana nalaŋir epol noi, naarai anais lem ituŋa kwaŋin. So, ne ejulakin ajenun ituŋa aropar atac school fees, ama epatana. Anu acam, aina ituŋa acamun abunere omit lome etacio, mam enyamio da, erai kwana ationis. Kanuka TV East, Abraham Elapu, ko district loko Soroti. Esomero loko Nyero Rock High School ŋes adaut asekunu e Board of Governors lo itetet luka nepote aiya ejautene lo apolo nuka esomero kotoma asuban nu da ajaikina nepolokit akiro na asioman kotoma district. Amucalata Sarah Adong nepolokit akiro na asioman ŋes obu ilip lo asekun arau lu iswamaete keda agogoŋ aenda bon ebe iyatakinete idwe asioman kede da itube ejok kotoma osomero kalo. Aidules nyemta lu ŋes eyaunit Martin Opolot. Juventine Okello, ŋes da eponi da isekun kwape lo da ebuni apolokinit Board of Governors, ido lo ŋes da bu da isumun otoma Ailairake, obala ebe ebuni ŋesi aswam iboro da lu da ipu. Ekolokolet, ekoto awanyun ebe iswamanari keda administration, atemar all stakeholders. Ajen ebe ebuni standard aboŋor. Naarai mam ajokusu ona aŋanar idwe ne elwana, ojai ne esomero ne with all facilities and well qualified staff. Okay. Ŋesi nu epolo kono. Secondly, there was a problem, the teacher mentioned about discipline, and for you to get results, discipline should be paramount. Ajeni ebe aŋin institution ejaas keda ainiŋosia. Konye ecamut ebe ainiŋosia ace nu ejaas osomero lo kacut, nu egoŋana keda apesen nu, noi noi abaasi na esomero. Icamut ebe ilosi agoŋakin akwes aswam nepepe aanyut ebe epedori aikisar akiro nu apesen aŋin. Sarah Adong na da epolokinit nu da asioman o district aloko Kumi, ŋesi da icamunit obala ebe esomero lo Oŋero Rock High School ŋesi da ejai toma ainiŋosia nu da ipu, ido ikeunit osodi da aicorakin ŋun lu da adaun asekikin otoma aibuŋet naka Board of Governors aswam nepepe tetere da epedorete aitojokar ejautene lo da esomero lo da iutai imojumojun. Eoŋ aisialamikin ituŋa lu ayaun board lo itetet, anu akes asekuno, erai abeit Ŋero, erai esomero lo titei kwape esomero lo epol. Konye ipu lem atiokisio nu ejai osomero lo. Ipu atiokisio emoranara kede iponesio lu idwe, etace lo ikapun osomero, esomai ejanakine lo esomero, aisomanara na administration kede board, kede PTA, kede community, da ejaas lem akiro nu ipu kidiŋ noi. Konye kwana kidum na kwana board lo itetet. Koto amuno be, elosete kesi aiswam nepepe, da koto ŋa aiŋit ituŋa, acamut agaŋat esomero, tetere esomero lo ebuni aijulakin aboŋor adoketait na sek ajai. Kapakina so kwape oyaitun lo esomero, kwape staff, kede idwe da kere aijaun eboard lo itetet, kede aupakin kede akes anu aitopol esomero. Ainiŋosit ne epol osomero alo, nes eloni lo ebaasi. Ejai ebaasi lo obu atukot na PTA ejaute, okaru lo 2016, otoma Centenary Bank. Eroko eloni ŋon ideuna karibu imilionin 206 kwain. So ŋin nes ainiŋosit ne epol noi akere. Naarai isirigin dis lu edumutos anu ti itosoma iso anu aitojokaro, isinyikokin imwalimun aswam, ilikonore loan, ilikonore loan. Nelson Eluŋat, lo da erai LC5 o district aloko Kumi, ŋesi da ikeunit, ŋesi da osodi ailip eŋarenok kere, obala ebe ibore epol bon ŋesi da ituŋa imorikikin kere, kanu da ikeun nepe keda adiekun da ejautene lo da isomero lo da akope kwana euta ipuŋ. Ejaas esomero kalaŋir, kakere na ajenio ŋesi na ebon ebe apuganasio nu ajaas toma osomero kau, epotu akes akwa kelomakisi aitoltol akiro nu ebaja, arai loan lo abaasi. So akote eoŋ ailip eka Board of Governors, arasakin apodokin, aimo iponesio kere, lu irucokinet, stakeholders, auriak, aso itaanyun ebe itidisi aroni, karai bon ataŋetakin cut eloan ŋol. Kaitetenar eisomai lo ejok, tetere ipedori aanyun ebe ikeun adoketait na esomero. Nuka TV East, Martin Opolot, Ŋero Town Council, Kumi District. Kwana ereikisi nu ejaasi awargat atiboŋ kanu aisisiaut icebure kotoma opitene lo Iteso. So, ajeni ŋa awaragasia nu amina asikol ipolo kaitatamikin idwe anu aicuria. Kwape nat bon be mam ayara agogoŋ, naarai emanarete toto ikisiŋ akau. Esisiakit ŋin idwe mam ayar ibore aloasuban taita. Aras ŋun ajaasi awargat atiboŋ kana omite ŋesi ajodi icebure otoma ake, kwana lomasor agwelanar, do nabo ŋun ayarakin kedi yemut wok.